Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq jawrgar yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawf, aqduimaf muiq-eu aryamq tiq yamq par za-awr, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf-eu aryamq par za-euq baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawqghaq yawqnavluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma. Teumirnae, iqnan khawf, aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif tiqtsanr haw-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Jarlif heu tsanr nga laer ngeur nar, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 16 yawzaq 4 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr nga gui ma. Khoernar, Morseq-anr Sanqpaq Miqyaer aernaeq-eu, Nawmaf dawqtawvluf gharduq dzaqdzaq dawrdawr uqyaer lof-aer mq khoertav nae bi yaer ka lef-eu laer nymq-mr ngar laeqhmq taq-euq ma. Tsawrhaq heudeuq-anr yawqnan yawqnavluf bidov-ir-awr, tiqnan gharduq tiqnan lof-eu dzaq-eu dawr-eu jeq bighov uiq-ir-awq. Khoerlof-aer janr-awr, tsawrhaq heudeuq ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-anr narhaq geuf nga lor laer ngar lawqhaw ma. Uqshoe yagaq dzeur yaf-euq heu-aq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq pyeuf-eu mae. Yagaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq zaluf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf-euq ghawqmya jawr lafkhoer, ngar dov-ir-eu sanqbof lafkhoer nae aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bif-euq ma. Aqjeq baqda mirnae dov-ir-euq sanqbof lafkhoer haw-awr nae aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bif-eu nga laer aernar, dov-ir-eu sanqbof heu-euq lafkhoer Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof naeq-eu garkawv mawrlar-eu baqda mirnae, aqyuif aqnyir deuq-anr dov-ir-eu sanqbof heu lafkhoer nae ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae, dov-ir-eu sanqbof lafkhoer aqduimaf tiqpov sar-iq tiqpov dzawgeuf ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr arnavni gaq-awr, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr arnavni cawba-euq nga laer mawrlar-eu uqtaf, tsawrhaqzaq naqlaeq laeq-eu garkawv khawfni mawrlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Jarlif heu tsanr lafkhoer, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 16 yawzaq 4 lafkhoer, aqgeu jeq laer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf nga laer tiqkawv lof-aer hawlar kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 16 yawzaq 4 heu-anr maqkeuv lar minav-aer nae, khoer-euq maeqhu paw pyeuf dzeur zaq-eu garkawv deuq aqduimaf tiqpov par sharnoeq pov haw kar-eu. Khoer-euq maeqhu paw, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr zaqkhav geuf-awr nae, shaqdui zanqdui dui-eu aryamq lafkhoer aqyawfmaf daefluf jawrluf ngae, Miqyaer-anr cawba naeqlaf laer ngoer-awr gur-awr, Miqyaer-anr tsafgaq ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawfmaf nae shar-euq shardawq-anr narhaq-awr nae, Miqyaer aqyawfmaf-anr cawba-eu laer, Miqyaer aqyawfmaf-anr zaqkhav geufluf-eu artiv-anr nae kakhof dovnaeq-eu laer laeqhmq dan taq-euq mae. Teumirnae Miqyaer Morseq-anr khaerghae-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr bi ir-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr sheuqdov naeq-euq mae. Sheuqdov naeq ngae tiqjawr, ghawqmya jeq zanqler paq-aer ghae-eu jeq Miqyaer janrnaeq-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr kakhof dovnaeq-euq mae. Iqmalavshav nyiq pav-aer pav-aer-awr nae, garma khawfni guicoer ni bipyeuf ir-awr, aqyawfmaf-anr bican ghae-euq mae. Khoeruqtaf, aqyawfmaf-anr dzaqdzaq dawrdawr guiqlanq bifnaeq-euq mae. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-euq taf nar, aqyawfmaf loq-eu jeq ghawqmyani jav mae. Aerkhawf, aqyawfmaf loq-eu jeq khoer-anr Miqyaer maqsiq nya ta lor. Siqnya mae. Aqyawfmaf dzaq-eu dawr-eu jeq loq mae laer Miqyaer siqnya mae. Aqyawfmaf jawrduq loq mae laer Miqyaer siqnya mae. Teumirnae Miqyaer yawqjeq yawqnavluf-anr siqnya siqnya-aer, aqyawfmaf khar loq-eu jeq-anr Miqyaer cawba naeq-euq mae. Aerkhawf ni, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq tiqkhaeq maqtaq ni, Miqyaer nae aqyawfmaf-anr mrnaeq-eu yawmuiq jeq khoer aqjeq arjeq jav nga laer ngaer jir shaw-awr, Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeqnaeq, Miqyaer-euq zaqkhav pyeuf-eu Morseq maqaer, Aqloq-anr maqaer, yaeqbawq saerlu-aer ngaeqnaeq-eu mae. Teubaqda mirnae Jarlif heu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr, aqyawfmaf aqgeu jeq loflar taq nga laer aernar, aqyawfmaf dzaq-eu dawr-eu jeq loflar taq mae. Teumirnae heugar aqyawfmaf loflar-euq jeq jav-eu baqda mirnae, yawzaq smr lafkhoer Morseq-anr aqjox-aer aernaeq-euq nga laer aernar, heulof-aer aernaeq-euq mae. Irjirtuv mirkhanq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer ngamaf-anr bishir laf lawnmr-aq, muiqdzaeq taef-a. Ngamaf khoergar jawr ngae, sharsuq ni nuir-awr hawq yadzaq-euq ma. Shaqjir hawr-eu nuijeq nuijer khawf, yawqha khardzaq mawf-eu lof-aer dzaq-euq ma. Aerkhawf, nawnyaf-aq, ngamaf bimaef saef jir-eu laer bawrtsanq bawrdanr lafkhoer sheuq-anr laf-euq nga laer, Morseq hawr-eu Aqloq aqnyaf-anr aernaeq-eu mae. Khoernar, yawzaq oeq lafkhoer aqjeq laer Miqyaer laeqhmq taq nga laer aernar, heulof-aer mae. Khoernar, Morseq-anr Sanqpaq Miqyaer aernaeq-eu, Nawmaf dawqtawvluf gharduq dzaqdzaq dawrdawr uqyaer lof-aer mq khoertav nae bi yaer kale-eu laer nymq-mr ngar laeqhmq taq-euq ma jeq. Arnavni zanqler paq-aer ghae-eu jeq Miqyaer laeqhmq taq nga. Heugar aertaq-euq, nawmaf dawqtawvluf gharduq, aqjeq-a jeq, dzaqdzaq dawrdawr uqyaer lof-aer mq khoertav nae bi yaer kale-eu ma laer, Miqyaer tsawrhaq dawqtawvluf-anr aernaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, tsawrhaqzaq pyeuf-eu baqda mirnae, Miqyaer nae aqyawfmaf-anr mrnaeq-eu yawmuiq jeq dawqtawvluf-anr ngaejir nya-awr, Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer aernaeq-eu, Morseq hawr-eu Aqloq-anr khawf yaeqbawq saerlu-aer aernaeq-euq mae. Aqyawfmaf ngaejir-euq mae. Miqyaer aqyawfmaf-anr aqjeq arjeq janrnaeq-eu laer, Miqyaer nae aqyawfmaf-anr iqmalavshav nyiq pav-aer bi pav-ir-awr nae, guiqcor ni ghae-eu garma bipyeuf-awr bican ghae-euq khawf, aqyawfmaf ngaer-euq mae. Khoeruqtaf, aqyawfmaf-euq maeqnan caw tae lef-eu Irjirtuv-euq yaeryaermaf deuq aqyawfmaf-anr saef-eu laer can tae lef-eu khawf, Miqyaer nae iqmalavshav khoer bi piqtaeq ngae tiqjawr, Irjirtuv-euq yaer deuq dawqtawvluf iqmalavshav-anr danqpymq saef jir ghae-euq mae. Teunavni Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr cawba naeq-awr, teunavni kakhof naeq-eu khawfni, Miqyaer-euq yawmuiq jeq-anr maqnoeq dov-aer, Miqyaer-euq yawmuiq jeq-anr ngaejir yaf-awr nae, Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer aernaeq-euq mae. Aerkhawfni, Miqyaer-aq, aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-eu baqdanae, Miqyaer-aq, Miqyaer ma laer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq dawqtawvluf-anr bisiq nya-eu gharduq, Miqyaer aqyawfmaf-anr zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnaeq-eu laeqhmq taq-euq mae. Aqjeq nga, Miqyaer aer-eu, Nawmaf dawqtawvluf gharduq dzaqdzaq dawrdawr uqyaer lof-aer mq khoertav nae bi yaer kale-eu ma laer Morseq-anr aernaeq-euq mae. Miqyaer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq dzaqdzaq dawrdawr loq-eu mae laer siqnya mae. Khoerlof-aer durni, Miqyaer aqyawfmaf-anr bidzaq bidawr-eu laer laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq daefzir lafkhoer haw-eu ngae tiqjawr, aqduimaf khawfni aqyawfmaf lof-aer dur mir-a. Tiqpov aqnav, tiqpov aqnav aqduimaf khawfni Miqyaer yawmuiq jeq-anr ngaer nya mir-a. Miqyaer-anr ngaer-awr nae aqduimaf yawdaef daef nya mir-a. Miqyaer-anr ngaer-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer-anr khawfni maqjan ni, Miqyaer-anr nuima maqtaq coer ni, Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaq mae laer ngaer-awr nae khawfni aqduimaf yawdaef daef nya mir-a. Khoernav maqtser, aqduimaf-euq daefzir heu-euq lafkhoer Miqyaer yawmuiq paq-aer tiqjeq shar-aer tiqjeq, tiqnan shar-aer tiqnan sheuqghae naeqlaf luf mae laer aqduimaf khawfni ngaer-awr nae yawdaef daef nya mir-a. Teubaqda nae aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf-euq daefzir haw ngae tiqjawr, tiqpov aqnav Irsaqleqlav tsawrhaq lof-aer khawf durle mir-a. Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer ngae, Miqyaer-anr ngaer-awr yawdaef daef-awr, aqdui ha-euq nuinoeq, aqdui ha-euq nuikhanr maeqnan caw tae caw tae-aer, aqdui ha khar pyeuf mawf, aqdui ha khar daef mawf-eu lof-aer daef-awr nae, Miqyaer-anr ngaer-awr nae jawr nya mir-a. Teubaqda nae, iqnan aqduimaf yawqnan yawqnavluf yawdaef daef ngae tiqjawr, aqdui ha khar loq-eu jeq dawqtawvluf, Aqda Miqyaer siqnya-awr, Aqda Miqyaer aqduimaf-anr guiqlanq biflaf luf-eu mae. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Miqyaer cawba-eu, Miqyaer kakhof naeq-eu gharduq laeqhmq taq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae aer-euq dawq khoer-aq, nawmaf dawqtawvluf gharduq dzaqdzaq dawrdawr uqyaer lof-aer mq khoertav nae bi yaer ka lef-eu laer nymq-mr ngar laeqhmq taq-euq ma. Aermawf-eu tiqjeq-aq, ngar nawmaf-anr bidzaq bidawr ma. Nawmaf-euq loq-eu jeq dawqtawvluf ngar bifnaeq ma. Nawmaf khar loq-eu jeq-anr ngar guiqlanq bifnaeq ma laer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq pyeuf-eu mae. Iqnan aqduimaf Miqyaer-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer-euq zaqdeuq pyeufluf-eu ma. Teumirnae, Miqyaer aqduimaf-euq daefzir lafkhoer loq-eu jeq dawqtawvluf hawmawr nya-awr, aqyawf aqduimaf-anr cawba luf-eu mae. Aqduimaf mrpaq sharpaq-aer ghae-eu jav-eu tiqjeq-aq, Aqda Miqyaer-anr nuijan zifdan ni yabi jav-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf loq-eu tiqjeq-aq, Miqyaer lafkhoer nuijan zifdan ni jav-eu loq-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer ghawqmya jeq ghawqmya jeq loq-eu jeq jav mae. Aerkhawf ni khoerdeuq loq-eu jeq dawqtawvluf navmaqtser aqduimaf loq dzaeqdzaeq-eu jeq-aq, Miqyaer tiqghaq-anr loq-eu mae. Miqyaer-anr taef-aer aqduimaf loq-eu mae. Nuijeq nuidzer dzaqdzaq dawrdawr yawqjeq yawqnavluf aqduimaf loq-eu tsaq mae. Aerkhawf ni aqdui ha-euq daefzir lafkhoer loq duidui-eu jeq-aq, tiqghaq jawr-eu taef mae. Miqyaer mae. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer yawqjeq yawqnavluf jav jir khawf ni, Miqyaer aqduimaf-euq nuima lafkhoer maqjawr nar yawf ngaef mae. Miqyaer-anr aqduimaf tsawrhaqzaq deuq loq-eu mae. Teumirnae yawqnan yawqnavluf yawdaef daef ngae tiqjawr Miqyaer-anr aernaeq-awq. Aqda Miqyaer-or, iqnan ngar heujeq loq nya. Aqda Miqyaer-or, ngaq-anr heujeq cawba naeqlaf-awq. Aqda Miqyaer-or, ngaq-euq aqbur aqli sanqbof jawrgar cawba naeqlaf-awq. Aqda Miqyaer-or, ngaqda ngaqma jawrshar maqdov nga cawba naeqlaf-awq. Miqyaer-anr tsafgaq naeq-awq. Miqyaer-anr nuijan anr-eu lafkhoer aqyawf-anr tanqshar-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf tsawrhaqzaq Miqyaer-anr loq duidui-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawfmaf taef-aer Irjirtuv mirkhanq-anr nae maqdov lar nya. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawfmaf-euq ghaq-anr ghoe-awr aqyawfmaf taef-aer iqmalavshav nyiq pav-aer bi pav-ir-awr nae maqtsanq caev nya. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq iqmalavshav khoer Irjirtuv-euq yaeryaer maf-anr bi tanqpymq saef-ir ni maqjanr nya. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq ircuf khaqjawv ni ghae khoer-awr coer-ov ni bipyeuf larni aqyawfmaf maqjanr nya. Aqyawfmaf-anr Miqyaer cawba-euq baqda mirnae, aqyawfmaf naeq-aer Miqyaer jawr nae Miqyaer cawba naeq-eu baqda mirnae, khoerdeuq dawqtawvluf-anr aqyawfmaf mrnya-euq jeq pyeuf-eu taef mae. Iqnan nawq-eu daefzir lafkhoer maqaer, ngaq-euq daefzir lafkhoer maqaer, Miqyaer-anr loq-eu mae. Yawqnan yawqnavluf tsawrhaq tiq ghaq-iq ngar Miqyaer-anr maqloq laer maqaer nya. Yawqghaq yawqnavluf Miqyaer-anr loq-eu mae. Ngaeq-aer jeq iqnan aqdui ha iqbax lafkhoer daefluf-eu yawqghaq yawqnavluf tsawrhaqzaq deuq iqbax lafkhoer nae buq-ir nyani gharduq Aqda Miqyaer loq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr loq-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr ngar maqaer, Miqyaer-anr geufmawf-eu, Miqyaer-anr loq-eu nuima heu anr-awr nae, tiqnan sar-iq tiqnan yawdaef daef davlef kar-eu laer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr yawnymr nymr laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq nuisar of laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Guiqlanq huiqma.